nídéag. Tar éis ceithre bliana de chléocht nach féidir a hallú bhí éire nos a chuid eile den orb ag folant in ní an chéad Chogadh damhna. Caile 50,000 éarnachs na trinsi. Cad I góir. Léirigh an bhreatain an Chogadh mar strachelt chun mion náisiú na hosint. San am céine, dhiúltaigh siad de éileamh na hÉireann mar náisiún ag cógáil síocháin a fóras. Na saidúirí a tháinig go bhaile, bhí siad anchortha amach nach raibh neamhsplachas bainte amach go fóg. Bra go leor acu go raibh siad páirteach istrachailt níos tábhachtaí fós. Bhí lucht oibre ar fud na hórba ag uimhleant leo siúd a chunig híos iad ar fad na ginnta. In hÉireann, bhí iarthaidirí agus oibrithe míleatacha ag trid ar son neamhsplachas folatúil agus deireadh le déirse eacnamaíoch. An méach léamh eile ar an stair agan, do mé glúiseacht an lucht oibre seachas sin féin a chóirigh éireach chun na náisiúnachta. Do mé ceannarí an lucht oibre tar éis Réabhlóid na n-oibrithe in aghaidh na Breataine a eagrú, an maimis tar éis drocharthaí an neamhsplachas é hacant. Trám a Chogadh na garad. Bochtanach leanúnach. Brón na himmarce. Críochgailt an Ileán agus an seirfan na lean. Tar éis an chéad Chogadh damhna, bhí éire mar bhí an cuid eile den orb trí chéile, fad a bhí oibrithe ag éirí ord nua polatúil a bhanú. An deis go Joe a bheith titim na nimpeachtaí ag sclábithe pá sciarann níos cothama den bhaoin a bhí á dhéanamh acu go léithúil a éileamh. Thála an Réabhlóid Bolshevik sa Rúise deire 1970. Bhí an thuncur ag Réabhlóid na Rúise ar gná bail na Garcomann agus na glóiseachta lucht oibre, agus tá sé cinnte gur hastigh go anna chuid díobh rud mar an ggéana i dhéanamh sa tír seo, agus gur a bhisa go raibh an cóachta có é sin i dhéanamh. Inis chuir sé sin do chláán os cóir ceannairí na Garcomann agus ceannairí na glóiseachta in san tír seo. An méidís sásta an sais ceannaireacht céanna a thuairt de lucht oibre na tíre seo agus a thug na Bolshevik in san Rúise. Bhí Sóivéidí á mnú sa Rúise, chuig comhairlí oibrithe ag dhéanas ar cheantar áirithe agus ar ionad oibre. Bhain glúiseacht an lucht oibre in éireann leas as an arm seo le linn ulstaigh bhéal ferris de nídéag. There had been a great desire for an improvement of the position of workers by both Protestant and Catholics, who had fought staunchly side by side for a shorter working week, and their general strike, which had taken over Belfast in support of their claim, had been referred to as a Soviet, that they had to run the electricity, had to control the transport, had to control the food supplies. And they'd forged a strike committee, mixed Protestant and Catholic, and a great radicalism, which was best represented by the May Day March of 1920, where 100,000 workers marched behind red flags. I limnach a bhí an chéad chomhairle oibrithe eile a bhain leas as an strátais éifeachtaach seo. Bhí clúdach deas bourgeois curtha ar chúnsí uafásacha sóisialta ann I measc na cosmhuintere. Bhí scair mhór daoine go ná oibrithe gan scileanna I gcathair limnaí a bhí anna bhocht ar fad. Bhí na cathracha eile mar an chéanna ó thaobh go ná bhaintear an lucht oibre go ná roiine gan scileanna ar liad, just a gcuid níort féin le díalacha lá in aghaidh lé. Bhí imeachtaí na geard cumann teoranta trá, do lucht na geard agus an Institiút Meicneacha na Lár. Anois, bhí oibrithe neamhbhéalte ag clóriú le ceart cumann míleatacha ina mílte. Bunaí ag comhairle ceart cumann an-Loidir.
Chuaigh go leor de bhíletigh ceart comhairlí leis na hÓglaí déana arm phoblach na hÉireannde in 1990. An éanú lás fithe de bhí anar na bliana sin, scaoilech na chéad orchar i gcogadh na Saoirse i gcundé limnaí. Chuaigh gníomhaíocht bhíleata na Breataine i méid. Bail de chóirle ceart chumann limnaí agus aidiúnach san IRA a bheith Robert Byrne a gabhadh measc bhíletigh eile ag an RIC. Ní raibh beanna bé leis an gúisimh ná leis an bhíneise agus tharla círéibach i measc na brisúnach. Freagat na núdarás prúsún ná a néadach is a nínit a bhaintstíomh. Ba léir de lucht oibre limnaí ceirmhíad na nabhde acu. Fustóirí a dhéann dúthéichrú orthú agus réimeas na Breataine ag taú lósan. I limnach agus in áiteanna eile déag gníomhaithe ceart chumann ar an mrú i dtreo neamhspláchais agus an cá ar son cúnsí oibre níos fearr mar aon strachailt amháin. Were you in the Citizen Army? With Conley? Oh, yeah. If you remove the British Army tomorrow and hoist the green flag over Dublin Castle, unless you organise a socialist republic, all your efforts will have been in vain. And England will still rule you through our landlords, capitalists, and commercial institutions. Thank you, Mr. Conley. Bhí stádas pulatúil á éileamh ag prisúnaí limnaí. Céasa agus basca freagart na mritanach. Bhí Robert Byrne ar dhuine duine daoine a chuaigh ar staid ucrais mar agóid in aghaidh na drochaíde a fuair sé. Bhí údarás na Breataine buartha faoi na chláinte agus aistríocht an seo é go dtí ospidéal cheach na mocht. Mar tíreach an rud déarnach a bhí uthú, agus mar tíreach a fuair siad. Lábhachach Byrne nar a thug colún ratha de chuid an IRA faoi na thortháil. Cé gur tugad amach as an brisún é, bégan é a ágáil faoi bhirt a bhí ag dul thar brád agus ba acu leis John Ryan agus Amy Nancy. An plán ná Byrne a thabhairt arás go teach Ryan le haghaidh hÉireannmh. Ach nuair a bhí Byrne ar a eistar fada pínmhar go dtí an tachaín ag nach an lisín chun na chlár, bhí arm na Breataine ar tílimnach a ógart ina cheantar speisialta míleata. Is sé an teora a rinne aran na Breataine ag an am sin ná líne I lár abhainn na sionna ar thaobh amháin agus an líne eile ba línte an HÉireann hart faoi limnaí agus nuair a bhreaníonn tú ar an léirscáil is sais leithhiorcail a déanamh leis an abha ar thaobh amháin agus bhí an chathair leis stigde sin agus ní rách rá bhealach le golas an gcathair sé sin siúil thar an dá ruthid nó dulgadtí an stáisiún na trénach de fas a heispáin agus gol as limnach. Ní bheith sé go dóibh é luú as an gcathair ná teachtasteach a chuiread. Maria Constable de chuid an RIC agus Byrne á thortháil, agus cuireadh rialacháin bhíleata nua a bhaim chun círéibach a chosc. Bégan do gach séran ach pasan na speisialta a iompar agus bhíoh na Pólíní á siar-cheistú. Miserere me Deus, secundum magnum, misericordum tuum. Cailleach Robert Byrne an tróna a déalaigh sé. Bhí oibrithe limnaí ar buile faoi bhás Byrne, faoi gabháil rial dá cheallach, faoi na ceadanna speisialta agus faoin iompríocht ghara bhíleata ag an tuchrid.
Spragu cóla ceart chum an limní chun carnáid cosar bhulag sa tlí chéine ina nearna a gumrádathe sa Rúise. Lastíad de chéire thúr a fihid hí srádan a limní I lámh a chuis de stelgus ó bhéadach.